Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci cúkuriya zedún mocuwara dór báiyain. Mocuwara iín ki dilottú zodde náki de asé, zubane de asé, uggúa zubanor giya goródde, discussing goródde, añí hoitó no fari. Toi añárattún, añára matir dinottú ti zedún manúic, zedún báiyain Ruáingga asé, Ruáinggar hók loi ti beggúnottú mehénnot gorá foribó. Beggúnottú héçe zaiyóre, gorónor bútore zaiyóre mehénnot gorá foribó. 10 tiañ, 5 tiañ diyóre añára kintu gal maille noóibo. Tarár mehénnot hondilla gorédde, keén gorédde, iínor uore añárattún dirasa gorá foribó. Toi nobi zinna fúñçor mazé fuaindóre training der buli hoór, fúñçor training miri. Toi onoráttu kúla engori giyóiye. Toi hítarare tuáñra fathi giya banor. Hé? ARSO fathi, nobi zinnar fathi, falana fathi hoódiba beci cóñço noó to. Iba gurúp hoó na. Tará e gurúp, tará e fúañti gorá no foribó né, beggún ARSO r fúañti join ówa foribó. Zendilla 50 gurúp age banaiyé tará, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah sábe, yá héndilla 52 yeng hoódde no fúno, ekka dák gorí. Añára to hono kessú hoi no fari yá. Tarár hotá loi hoiddé. 52 óile ARSO gurúp héçe giyé, baade nobi zinnar gurúp héçe giyé hén, hén eri. Toi zikká óibo hona tará ze hono surote añárattún hátiyar dóriyóre zominor malek ówa foredde na. Onoráttu kúla engori dua diyé, dua di ziín óiye, híin ittar no goijjó dua di. Fore goijjó dua di. Toi ze zeddúr laimmé héddur bizibo. Ze zeddúr laimibó héddur bizibo de. Iín onorá añára gorídde no ham. Allaye lodde hédmot. Surottú loibo, dhahaitottú loibo. Toi híin hísab kitab diya foribó de no né. Zattú no loibo, hítare loi zaibo Allaye. Zattú hédmot no loibo, tare loi zaibo goi. Te Allar manca iín. Tuáñr añár eçé kessú nai. Tuáñre Allaye sóot onorá, gom gorí kéyal goró. Tuáñr kúnottún, tuáñr fanir nuktattún, tuáñre fuain diyé, kiyólla? Tuñí zane dile híbare hédmot goríbolla, fua híba falana goríbolla. Falana goríbolla tuáñr buli tuáñr bana diyé de. Zendilla honó ekkán zimma de, commander banai de. Uggúa commander banai de. Manúic iín salon. Zeddúr hók asé, héddur hók loiyóre salaibólla zimmadar banai de. Héndilla Allaye tuáñr fuain suain diyóre tuáñre fuain iín falana salana goríbolla. Muhábbotor sáñte falana salana goríbolla. Tuáñre fuain suain iín diyé de. Kiyólla diyé de? Tuñí fuain hín, tará 10 fua diyé, fañswá fua diyé, fuain hín hoçé estemal goijjós, ki ham goijjós, fuain hín diyóre dinor ham goijjós né, náki duniya hamaiyós? Sirif híyan hísab kitab goríbo de. Tui din ola banaiyé de óile, mootor fore koboror mazé isare sóo ókkol foóñsibo. Koboror mazé 40,000 bosór táa foribó. Ín misá hotá buli thaijjó né ki onora? Koboror mazé 40,000 bosór táa foribó. Te héçe cánti faibolla, tuáñr fuain suain zodi din banai, din ola banai faijjó de óile, tuñí kamiyab. Allaye hétolla hoódde, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Tuiyó ti tor fuain suaindóre jahannamottú basa. Toi ehón añára fuain suain loi, añára zodi kaferor mulukot zai giyói de óile, tará solar zaiyóre, fuain suain tuáñr nati futi zaiyóre, tará dinottú lori zaibo goi. Kiyá Islami hókumot soli no faribo? Kiyá híyan tará kaferor dec híyan. Tóile hétolla iínoré báfa foribo añárattú. Ehón ki ór, muúntu ki óibo de? Iín no báfi no báfi añárattún decóttu neli zai foijjé. Añárar asatiza ekram ókkole no buzé. Kessú no buzé. Tarare sit diyé koumor hókore mari gorí felaiyé. Nizor hókore mari gorí felaiyé. Akérottún ziín elamdar buli hoór, lidar buli hoór, Rengunottú keéngorí daiya foijjé? Hé? Foran háraiyóre daiya foijjé de no na? Kiyá koumoré bicí de. Koum bicí de ítara. Nizor koumiyot bodoli felaiyé, nationality bodoli felaiyé, koumoré bicí bicí háiye. Yían dekí dibo. Te hétolla bazi ókkol, iínoré gom gorí báfa foribo. Hétolla nizor amoloré Allar hókum nobir torikale zodi goródde óile, banodde óile, tuáñr beggún ebadot bonibo. Ar noóile beggún azab bonibo. Hétolla Allar waste onora añára za goríyum, ta goríyum de híyan, yían ki Allar hókum, Islamor dairar bútore ór naki noór, híyan saiyóre añára híyanor uore amol goríyum. Sobse foila hárami geza hánottún basiyum. Zodi híyanottú basodde óile tuáñr ebadot zedún amol goríba, beggún sóiyor uore aibó. Zodi no hoó de, háram háiyore zodi tuáñr amol goijjó de óile, beggún háramir mazé zaibó goi. Tuñí bála ham ar goríyo no faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá lamba ói zagói, añí hotá tulile